Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif tiqdmq sar-ir tiqdmq-eu lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv hawr-eu, aqyawf nae mr-euq jeq hawr-eu, aqyawf-anr ghoeghoe-aer mr-euq garkawv, Jarlif tiqdmq sar-ir tiqdmq-anr aertaq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer deuq Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer ga mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer bif-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu jav-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, heulof-aer aernaeq-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr nawmaf maqya-euq khoerkeuvni dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Garkawv khoer-aq, ngar maeq-eu garkawv nawmaf yagaq-euq mae. Yorhaq-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq-eu mae. Aerkhawf, ghawqmya nan maqghae-aer nawmaf Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq yaqha geuf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq yapyeuf taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer boftaq-euq Beqdeqgordeq-eu arnan khoer-aq, Yurdav tsawrhaq-euq Beqdeqgordeq mae. Sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2-anr Yawsanr Miqyaer byan-eu garkawv ghawqmya pov aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 lafkhoer aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq Beqdeqgordeq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19 lafkhoer Saqmaqliv tsawrhaq-euq Beqdeqgordeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv, Lormav sanqbof Lormav yawhuiq 8 lafkhoer Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu garkawv aertaq-euq mae. Daef-eu jeq bif-eu Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 4, yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, khoermirnae nymq-mr Yeqsur Kali-euq lafkhoer shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan maqcan-aer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer canluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, ngaq-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer daef-eu jeq bif-awr, iqbax khawr-eu shir-eu jeq-eu yanr-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Shiqshaq baqdanae yanrdawq khofdawq ghaq byaev-eu mirnae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer nae mr-euq mae. Iqbax bi shardzae-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax yaq lof-aer shiqshaq pi-awr bi oe-awr, shiqshaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq darnaeq-euq mae. Aqdui shiqshaq-euq maeqnan maqcan tae-aer, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan cantae luf ma. Khoermirnae, yanrdawq khofdawq lafkhoer yamr mae laer aertaq-euq tsaq-eu dawr-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlarni Miqyaer khoerlof-aer janr-eu mae. Khoermirnae, bi ghofdaef lar-eu Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq Yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr-anr ghoe-awr, nawmaf-euq siqnya-eu mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Baoq huiq-eu Yawsanr-aq, shiqshaq-anr lavsaef nya-eu mae. Nawmaf shiqshaq-anr daefcaw nar, yashir taef-a. Aerkhawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, mawrdo paw mr-eu shar-eu jeq-anr lavsaef nar, yadaef taef-a. Miqyaer-euq Yawsanr nae kharbi sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq zaq mae. Nawmaf parguvni yaqkhav-euq Yawsanr yataq-euq maqngeur-a. Nawmaf yaq sheuqcu-eu Yawsanr-anr yataq-euq mae. Byan-awr baoq anr-eu guiqlanq shar-eu ghaq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui ghaq baq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-euq mae. Aqdui guiqlanq shar-eu aqjox-aer shar-eu tsaq-eu nga laer maqsiq nya khawf, aqdui dawq maqngaeq dovlaf nya-eu jeq, Yawsanr Miqyaer manrmanr-aer aqdui gharduq guiqlanq shardan naeqlaf-euq mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuinoeq-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, tsawrshawr deuq-euq gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shardan-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrliqtu-euq sanqbof tiqdmq hawr-eu nyiq dmq-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu garkawv deuq, aqdui Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu gar yaghoe mae laer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 2 1 hawr 4, yawhuiq 2 1 hawr 4-anr keuvni hawsher. Yawsanr Miqyaer panmaeq-eu gar mr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq Yawsanr-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu naqdui dui-eu jeq-anr khawf povtser duq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr maqngeur nar, aqsurghaq siqnya-eu. Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq Yawsanr maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq nuinoeq-anr siqnya mae. Aqdui-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr ghaq-anr yataq-eu maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu guiqlanq deuq-anr siqnya ni, Miqyaer-anr nae oe-euq Miqyaer pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr yataq-euq ma. Teumirnae, aqdui Yawsanr Miqyaer-euq dawq yangaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr lafsawq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur guiqlanq shar ngae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq aqjox-aer ymq-eu ta. Nawmaf gaq-eu jeq-anr taef-aer mrnya ni, yawkhav khav-aer laejae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr khawf yamawf-eu nuima anr-awr, dawqtawvluf-eu navmaqtser Miqyaer gharduq ngaeqdan mawf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr aqgeu gar jawr-euq nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 14, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 14 lafkhoer, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq garkawv yawqgar yawqmyav maqtser dufjawr ni boftaq-euq mae. Yawhuiq 12 lafkhoer-aq, aqdui Kalizaq-aq, Yeqsur Kali-euq mawrdo arsaer pyeuf-awr, yawqghaq navluf Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae laer boftaq-euq mae. Yawhuiq 13 lafkhoer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq ngae, gaq-euq lafkhoer maqymq nar, yawf ngaef mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq yawbae siq gaq-eu garkawv boftaq-euq mae. Yawhuiq 14 lafkhoer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-eu Kalizaq armur-euq lafkhoer ymq ngae, yawbanq yawlanr-aer maqngeur-eu arduq artiv siqnya-awr ya ymq mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv sanqbof khawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Gaqlaqtiv Kalizaq armur Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr, jan-eu lafkhoer shiqshaq maqngeur-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae khaqjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani yamawr-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae bae-euq jeq siqnya-eu lafkhoer shaq-ir-eu laer ghae-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 5 lafkhoer, Gaqlaqtiv-anr jawr-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Gaqlaqtiv-anr jawr-eu aqdzawq argan deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi tafsaef-eu khoer, nawmaf-euq myavkhaeq byacaevni jav-eu khawf, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr maqnar khaqgeuf paq-aer aqsurghaq nae bishuir tawv taq-eu te. Ngar nawmaf-anr tiqjeq narhaq mawf-eu taef mir-a. Nawmaf Yawsanr Miqyaer ya-euq zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu mirnae-a lor. Maqngeur nar, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu mirnae-a lor. Nawmaf Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr mrdanq baetaq-euq khawf, nymq-mr shiqshaq-anr ghoe-awr arsaq saq-eu laer ghae te lor. Nawmaf teunav nav-aer laf-ir-eu nya laq. Nawmaf shaqzanq-anr khoermyav maqtser yadaq-eu khoer, yawf ngaef-aer daq-eu te lor. Khoerdeuq yawf ngaef mae laer ngar maqnoeq nya. Khoeruqtaf, Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrdov laf-euq-aq, nawmaf zanrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-eu mirnae-a lor. Maqngeur nar, nawmaf guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu mirnae-a lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr daef laer aer-eu mae. Khoermirnae, ngar heulof-aer aermawf mir-a. Nawmaf shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqya mrcaw ni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer can-awq. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavcoeq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq-euq nuikhanr-anr lavcoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu jeq maqmr nyani, heu nyiq jeq luf tiqjeq-anr tiqjeq muir-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer nae bisheuq ghae nar, nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-euq uqmov daef-awq. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23 lafkhoer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, gaq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawrmawrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyuni ghae-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq khofdawq maqjav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, jan-eu naeq-aer khageuf-awr ymq nya mae. Ngaeq-aer ymq nar, ngaeq-aer yawduq bawdzaeq lar-awr, Yawsanr Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, awqlawv lawv-aer saflar paw tsawrkhav ngaeq-aer khavlar nar, ngaeq-aer guiqlanq yawdzanr khawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ngaeq-aer ghoe-eu naeq-aer, saflar-euq arsiq ngaeq-aer siqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv, Yawsanr Miqyaer-aq, tsaqtsov-eu jmq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jaceuq-eu jeq dovlarni, yeucaev taq-euq kakhof-eu jeq maqya-euq khoerkeuvni, Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui jeqbir ya-eu yawduq baw mae laer kamq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui tsaqler joerler-eu jeq lafkhoer tiqghaq tirghaq bi ganr janq-awr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taq-eu jeq maqbi byov-ir ni laejae-awr, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-awq. Shaq-eu teqdzer-anr yarpuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yarpuq kawv, Miqyaer-euq gar Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, Tser dzer-anr yapuq khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr,